Det är sjätte året vi kör. Så vi börjar med en fantastisk tur utomskärs till Grundsund. Sen så checkar vi lunch på Bohus Malmö. Det är ett givet stopp för oss på Smögen Pokaren. Det har varit bra varje år. Sen så drar vi vidare till idylliska Kärringön. Du var med där förra året och vet ju lika bra som jag att där är det, där börjar partyt. Sen så kör vi utomskärs tillbaka till Smögen och det kommer bli en fantastisk tur. Det är 5 sekundmeter nord-nordväst sen när vi åker tillbaka. Så vi har lite motsjö och det är perfekta förhållanden. Hur många regnar du med komma idag? Jag brukar alltid hålla mig runt 50, för är det mer än 50 så blir det trubbel. Och är det mindre så blir det inte lika maffigt. Men plus minus 5 på 50, för det är alltid 5 norska båtar på väg ner från Norge som går i stycken. Och sen så är det alltid 5 som kommer till som jag inte har snackat med. Fortell, hvor har vi vært nå? Nå er jeg på lunsj. Veldig grei lunsj. Og så nå skal vi bo igjen i båten og høre litt musikk og live musikk. Vi har litt live musikk og spytter ikke glass i dag. Koste vi da. Takk. Nå nytter vi solen og sommeren i Smøgen. En liten sånn lading etter lunsj. Hvordan har dagen vært så langt? Det har vært herlig. Ruskete sjø første etappen med båten. Jeg har jo vært med før da, men ikke i såpass rotete sjø som det var her da. Så det var liksom, når en lå på 60-70 knop, så følte jeg egentlig at det var mer enn nok. Litt skummelt. Ja, det er litt skummelt da. Jeg hadde litt innerskjærsetappe, så vi, ikke noen store løft og noen farlige situasjoner, men veldig gøy. Var det skummelt? Nei. Jeg fikk en litt for fin etappe, tror jeg. Nå vi bor i følgebåten. Fortell litt, hva opplever vi her ombord? Masse glade mennesker. Sol, musikk. God stemning. Ja, god stemning. Veldig, veldig bra. Fine folk, også HTB Racing. De har laget et kjempearrangement. Vi bare nyter det. Vi har kost oss masse. Knytter gode kontakter. Skaper relasjoner. Vi hadde jo en veldig hektisk resa hit, for vi skulle åkt i en annen båt egentlig, men den gikk sønder i vekselådan. Så på natten så fikk vi åke og hente Skarab 33. Så vi er her. Vi kom 1:09. Så vi er jättenöjda och det har varit skitkul åkning. Ja, det var så kul. Kommer du tillbaka innan? Det här var min, ja, det var här var tredje pokerandet jag följde med på i år.